ke ya diketso. Kgaolo ke ya bone. Temana ke ya borobedi ho isa ho ya 12. A o ithose ke kopa o e bale. Hallelujah. Diketso tsa ba apostola kgaolo ke ya bone ka temana ya borobedi. Ya ba Petrose a tletse moya o halalelang. A ba bolella a re, marena a setjhaba le lona baholo ba Israele, ha ile mona re botswa ka jeno ketso e nngwe e molemo e entsweng ho motho wa sehole, hore ho tsejwe hore na o fodisitswe ka mokgwa o jwang. Ho ke ho tsejwe ke lona kaofela le ke setjhaba sohle sa Israele, hobane motho enwa ya emeng pela lona o fodisitswe ka lebitso la Jesus Christ wa Nazareth, yeo lona le mo thagisitseng, yeo Modimo o mpang o mo tsositse bafung. Temana ya 11. Ke yena ye leng lejwe le nyatsitsweng ke lona dihai, le entsweng lejwe la ntlha la motheo, mme ha ho polokwa ho e mong, hobane ha ho lebitso le leng tlasa lehodimo leo batho ba le neilweng leo ba ka bolokehang ka lona. Ka letsatsi le leng monni mong a ba tsamaya a ilo bona doctor. Ha fihla ho doctor a re doctor ke a kula. Doctor na o kula o tshwere keng, ho etsahala jwang? A re ke kula mmele ona kaofela doctor, mmele ona kaofela wa opa, hohle wa opa. Yaba doctor o re ho yena itshware hloho, a itshwara hloho, itse a itshwara hloho a re ee doctor wa opa ho bohloko. A re itshware thekeng, a itshwara thekeng a re go doctor ho bohloko. A re itshware maotong, a itshwara a re go doctor wena ha utlwisisi ke a opela. Doctor mo sheba, ha ke ta mo sheba re ha o kula, empa ho kulang ke monwana ono o robedi. Ke ka lebaka lena hohle mo o itshwarang teng o utlwa o opela. Hona le batho ba bangata bophelong bona ba ka hara ditlokotsi le mathata le maima a mangata, bao bophelo ba bona bo saeng hantle dintho di hana o kwala. O tshwara mona, o tshwara mane, o tshwara mane ho ntso o tshwana. O le ka yana ngaka ho a tshwana, o ya ho yana margagangwa ha ona phapang. O tsile ka lena le khalo o potela ka nkane thuso ha e fumanehe. Bothata ba motho yana ke hore ha tsebe hore na thuso e tholwa kae. Ha tsebe bothata ba mohlodi wa bothata bo wa keneng ka bona. Le ha o ka ba wa matha wa ya hodimo le tlase wa botsa yana ke a tseba wa ya ho yana doctor ha o sa tsebe mohlodi wa bothata ba hao. Mohlodi wa bothata ba hao o keke wa fola. Mona mo re banang teng re bana ka banna ba bitswang babusi le baholo ba setjhaba. Hape re bana ka monna ya bitswang Petrose, re bana ditaba tsa hae haraba babusi ba setjhaba. Ha ba tla dipotsong Petrose le Johane, hona le monna ke enwa ya kutsing dilemo tse 40 kaofela e sale ya hlaha a sa kgone ho tsamaya. Bibele re ba ne ba monke ba mme
monyakong wa tempele hore batho ba fetang ba tla ba mo fe dithusonyana. E itse Paul Petros ha feta a ena le Johanne, Bibele se re monena a kopa thuso ya ba ba re ho yena gona re na letho, gona re se bo thusa batho, gona re na mohlodi ha re mehlodi ya bothata kapa ba thuso ya hao, mare hona le lebitso le hore ka o nea lona ka lebitso la Jesu wa Nazareta. Ema o tsamaye ka lebitso la Jesu. Ema o tsamaye ha kata o ema monna enwa. Bibele re kena ka tempele a thabile a ena le ba apostol. Ha ke ta o kena ka ra tempele moleko wa pele wa kopane lona ke balaodi ba tempele ba priesta ba laola tempele. Ba re no monna re ya motsiba yenwa, monna na mosebetsi wa go dula monyako go ba dithuso o batla nka ra kereke a jampa hakana. Monna no re ya motsiba o tswetswe le seritsa ho etsaetseng bophelong bona. Motho ha o sa tsebe bohlodi wa bothata ba hae a ke ke ya loka. Tlameha o tseba mohlodi wa bothata tlo tseba o lokisa bothata. Banka Paulos Petros ba mo isa pela ba bosisi ba naha, baruti ba tempele ka lebaka la motho ya fodisitsweng. Now Johanne a ena le Petros ya ba bua ho batho bana ba makalletse mohlolo ona ka Jesu ya tswile. Ya ba batho ba tempele ba likeya ha o bua ka Jesu ya tswile, ba re motho o shwele ye. Ba ba isa pela tempele ba busi ba naha le baholo ba setjhaba ba ba beya mona ba re re fumane banna bana ba entse ketso ke tsena ba bua ka lebitso ke lena. Mona mo re balante temana ka o dimonyana ho yona ene le ha putso e keta ho bua e rena ke ka matla afe le lebitso le fe le entseng taba yena na. Bana ba botsetswa lebitso leo ba le sebedisitseng ho fodisa monna enwa, ba ne ba botswa ka matla ao ba sebedisitseng ho fodisa motho ena. Now the eldera le babusi ke boma ya pele. Babusi ke batho ba nkileng puso ba etelletseng puso pele, ebe hona le ditjhaba tseo ba di etelletseng pele. Ditjhaba tseo di sheba puso bakeng sa hore di thole ditlhoko tsa bona tsa letsatsi ka leng. Number 1, yeo babusi ene le mosebetsi wa bona hore ba etsa ho setjhaba go etsa bonnete ba hore ditliniki di teng, dipetlele di teng, ha batho ba kula ba ya fola. Mosebetsi wa babusi ha re mesebetsi e mengata go etsa bonnete ba hore setjhaba se bana le pheko ka hara setjhaba. Mare re na le monna ke enwa o kutse ka dilemo tse 40. Babusi bana ba feitse boikarabello ba bona ba o fodisa motho enwa, ba feitse boikarabello ba bona hodima seritsa sena. Ha ba kopana le motho ya fodisang seritsa tse ba kgopeya ka hare, ba kgopeya ka hare. Lebaka ke le felletsang babusi ba kgopeya ka hare gore ba feitse boikarabello ba bona ba o fodisa setjhaba, ba feitse boikarabello ba bona. Tshepo ya setjhaba e tloile matsong a bona, e senkwe ke banna ba babedi Petros le Johanne ba fodisitse monna yenwa ya kutsing ka dilemo tse 40. Mmuso o hlolehile. Re na le bothata matsatsing ana a batho ba feitse maikarabello wa bona, e re ha ba feila maikarabello wa bona
ha ba batle thuso mare ba lwantsha ba atleyang. Re na le bothata ba batho matsatsing ana ba tshwana le ba bosibana ha ba feitse ho nka maikarabelo wa bona ba batla ho lwantsha ba pasitse maikarabelong a bona. Re na le bana ba ileng ba kena dikolo jwalo ka bana ba bang ya re ha ba feile ba sita ho nka maikarabelo wa bona ya ba batlala ke mona ha ba bang ba tswela pele. Re na le batswadi ba feitse maikarabelo hodima bana ba bona ha ba feile boikarabelo ba batla ho shifta blame ba bo shiftela bathong ba bang. Re na le di-society tsa rona ha di feile maikarabelo ba batla ho change blame bo jarise motho e mong. Mare re ke o jwetse elelwa bothata ba hao na o feitse kae o tla loka. Elelwa bothata ba hao na o hloleile kae batla thuso o tla loka. Ba bosibana moruti wa ka ba setile wa batla hore na bothata ba rona ke bofeng ba hore ba go hloleile ho fodisa monna enwa ka dilemo tse 40 ba mpa ba batla hore na a mo fodisitse nyana ke mang ka matla afe. Ha ba batle matla ao mara ba batla ho lwantsha matla. Ska ba lwantsha ntho tsa batho tla le mang. Ska ba lwantsha ntho tsa batho tla le mang. Bala verse 18 tate mona mo re balante mona na Jesus Christ ya bokwa ho Temana ya borobedi. Ya ba Petrosi atletse moya o halalelang. ya ba Petrosi atletse moya O ba bolella are o araba batho ba feitse maikarabelo wa bona. E re ke bua hanyanyana ka nthwena wa tsa motho ha feitse boikarabelo ba hae mara ya ba ho ba le batho ba pasa maikarabelo wa bona ya ba batho ba ba atleya motho yeo o tlalwa ke mona mme mona o tswala boloi. Re na le baloi ka jeno ha baloi o bane ba rata ba loya o bane ba feitse maikarabelo wa bona lefatsheng. Re na le batho ha ba jole o bane ba rata ba jole o bane ba batla ho kwala sekgeo. Re na le batho ha ba utse o bane ba rata ho na le sehloko e teng e ba batla ho e kwala ha ba tsebe na ba e kwala ka ha. That's why ba loya ntjena ha o mona tjena o bane o rata ho na le hloko eo sitileng o e fihlela. Ho na le bohloki ba o sitileng o bo kwala. Ho na le bohloki ha o iketse ngwanaka o mma bashanyana tjena ha o iketse o ga bashanyana tjena ha o iketse ba o bitsa leteya katse kore ya nkileng dipannere moruti wa ka a lokisa dikatse ha ba o bitse leteya katse tjena hobane ba rata o hloleile. Ho na le mo hloleile teng o hloka Jesu o hloka Jesu o hloka Jesu. O hloka Jesu o hloka Jesu. Ho na le dipannere tsa pumo ha o hloke tseo tsa hao ha o hloke ho teya wena. Ho na le motei ya kgona ho teya mo dintho di hanang. Ho na le motei lebitso la hae ke Jesu. Lebitso la hae ke Jesu. Lebitso la hae ke Jesu. Ya baosi ha o iketse ngwana ka ntho tsa hao di jewe motho ya nkelletse ya nketse maikarabelo ha iketse ha bana ba apara di-uniform ba ya sekolo ba le batle ha iketse ha ba mona a re bana ba go ratana le matitjhere bana re ya ba tseba ha iketse ha ba pasa e be o ipukapela dintho tsa rona ba pasa ho bane ha ba reka dikoloi o re ya tseba ba utswa bana ha o iketse hona le ntho tse nkuwe o hloka monga dintho a o khutlisetse positioneng ba busi bana le baka leo ba nkileng Petrosi ba mmeile mona ba re monna ho etsaitse mona hore be motho yana o fodile ko bana ba feitse ka le mo tse 40 ho lokisa motho
le sebile ba moetsi le ba tempele ne ba hloleile ba re kampa ga o thusa ga le tempele go dule gate ha re feta re tla o fa dinthonyana ke babusi bebele re hape gona le baholo ba setšhaba ka senyesemane o tla to get the elders batho bana ba bitswang di-elders ka hara Israele ne le batho ba sebetsanang le maloko a Israele ho a manager hore dintho di be hantle. Amen. Ka mantswe ma bana ba shebana le well-being ya batho motseng, bana ba shebisana le phedisano ya batho ka hara setjhaba, ba sebedisana le batho na phedisano e mofuthu na ditaba di tsamaya hantle na. Batho bana ke bana ba kgopeya ha ba fumana ba faitse hore monneno re sa file lebitso la hae ebe o la kena ka hara setjhaba a sebeletsa ba lelapa la hae a beya bohabe tafoleng jolo ka batho a kopana le ba bang ba ya kgopeya. Ha ba kgopeya ba etsa putso ya ba phete go sure a ba bolella a re marena a setjhaba le lona baholo ba Israele lona ba faitse ba ikarabello kaofela ha ile mona re botswa ka jeno ketso e nngwe e molemo e entswe ho motho wa sehole hore ho tsejwa hore na o fodisitswe ka mokgwa o jwang ho ke o sejwa na o fodisitswe ka mokgwa o jwang. Mamela re lebelela sephiri ho ke o sejwe hore na tharollo e fumana ka mokgwa ho na le mokgwa o tharollo e fumana ka teng ha se mekgwa yohle e ka nna bo e batla tharollo mara tjintjha mokgwa ho na le mokgwa o tlameha ho fumana tharollo ka ona. Mokgwa wana o sebedisang wa ya makinsiwe ka mosi wa mokana ha se ona mokgwa wana o sebedisang wa o reka lefielo ebe wa palama se ona. Ho na le mokgwa go tla o fa mokgwa bosibong bona go fa mokgwa. Hallelujah. Ho na le mokgwa ntate bala mokgwa bona a re ho ke ho tsilwe ke lona kaofela le setjhaba sohle sa Israele. Mamela hore ho ke ho tsijwa ke lona kaofela mara se lona fela mara le setjhaba sohle sa Israele ntena se patuwe yena ntena se paipinyane yena ntena se ntho yeo re tswa e thola mokoting kwana ya go sa batle le tsebe na re nkileng e re ha ke ema mona ke re haya e ba le wena kaofela ena ke ho ke o tsijwe ke le fasilo hle na etswa kae. Hallelujah. Ho ke o tsijwe ha re na matla e re ankang kae dipatuweng tsa rona e be re tla dipulupiting ka ona le sa tsebe mare re le fa mokgwa o dintho di etswang ka ona. Oh Jesus. Mokgwa wa ha o fumane Itebeni ha o fumane mawatleng ha o fumane mahaheng mare mokgwa wao o teng mosibong bona ko fe mokgwa ona. Hobane motho enwa ya emeng pela lona o fodisitswe ka lebitso la Jesus Christ wa Nazareth. Mokgwa ke Jesu. Mamela ho thwe Jesu wa Nazareth mara ha o thwe Jesu fela ho thwe Jesu Christ wa Nazareth. Ho na le lebaka na hobaneng ho kentswe Jesu le Christ le sebaka wa Nazareth. Morena Jesu wa bokwe lebitso lena Jesu le bolela modimo o a pholosa. Mokgwa ke hore modimo o a pholosa. Ha ke tsebe na keyboard ena ena le mathata ka ba entse jwang mara mokgwa o ka thusa le keyboard ena ke hore modimo o a pholosa. Mokgwa o ka thusa batho bana ba setjhaba sena ke hore modimo mokgwa ke hore modimo o a pholosa.
ha o sa pholoswa lebala ka tharollo, ha o sa kopana le Jesu lebala ngwanaka le o ka ya ho papa a o profeta, mara o sa kopana le Jesu lebala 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 lebala. Lebala ngwanaka ha o sa pholoswa lebala. Modimo ha se popoiki, Modimo ha se popoiki. Amen. Modimo ha se bapale mantlwane. Amen. Mo tla no re ka jano ke ntate wena o mme e be le tshintsa process ya Modimo. Hona le mokgwa wa o ba le access ntonta ya Modimo, mokgwa ya o ke o kopana le Jesu ya ilanga shwa ya buluka aka o buluka bosimu bona le wena ntata fetoa aka o buluka bosimu bona wa shintsha ditsela, wa shintsha ditsela. Di-miniskete tsa theotheoa tsa fihla lengweleng aka o boloka Jesu yenwa. Amen. Jwale ho thwe Jesu eo ke a bitswang Kriste. Lebitso lena Kriste le bolela ya tlotsitsweng, the anointed one. Ya anointed ke Jesu. Haeba o batla ntho tse anointed tse ka o thusang ke Jesu. Ha o hloke metsi, o hloka Jesu. Ha o hloke lesela lena laka, o hloka Jesu. Ke yena ya anointed. Jesus. Jesu yeo ke yena ya anointed. Amen. Ngaofa ba ke yena ka ngwanaka ka re anointed go lokile o tla tsamaya o tla fella moo, mara haeba ona le moo yang teng ntwena e batla batho ba yang hola le Modimo, ntwena e batla makwala a batla o kena ha Modimo ka di-shortcut bomprofeta dedi. Ntwena e batla makwala ena, ntwena e batla makwala ena, ntwena e batla makwala ena. Where can I prophesy, men of God radio? Soka ikoka Jesu ntwena kopana le Jesu go profita butenga ho Jesu, kopana ho Jesu khodiso intenga ho Jesu, kopana le Jesu mata tenga ho Jesu, kopana le Jesu tolo intenga ho Jesu. Kolena ke tseng ka bona na expiry date, mara Jesu hana expiry date. Hallelujah. Kolena ke tsela ka bona e re bo kolena ke rekile ka boturu yena o tla na we patalla le nna ke o neya, mara Jesu o shela mahala ayemo. Shela mahala tshwara sepashe sa hao ke mo rekela bana phufu. Ha ile Jesu yena o shele mahala. Amen. Wa se ba Jesu ana ka etsa phoso ya ba ntwena eng kwa ka tšhelete gona ba bane setse re le ba shwile, re ne setse re le ba shwile go ba le tsona re na tsona ditšhelete tseo tsa barui. Amen. Ha testament ya kgale e tla fela, batho bana ba fellwa ke madi a ditonki le a dipokola tse ne di patala dibe ya ba Jesu o tlameha o theoa a re setšhaba sa ka diphoofolo di a fela, phoofolo tsena di etse di tlo jowa tsena ga di etsetsa di emelela go ha o no batla ho patala ngwana ka go ba hlaile testamente ya kgale bo moshebana ba le teng bana batla ho hlabela dinku ngwanaka
ke senang sekoti e re ha e tla e gobeile ba o jwetsa hore nku ena hao ha e sebetse bona sa mo batla e nngwe mare Jesu hore o tla ntse o tauwe ke matekwane jwalo o tla ntse o tauwe ke biri jwalo o tla ntse o tauwe ke sekhethe jwalo o tse o le jware to ngwanaka toho to ntse o le jwalo o kopana le Jesu o kopana le Jesu. Yes, Jesus. Kopana le Jesu. Ha gana sidiba sa madi a mang ntle le ya Jesu. Mo nka ga o tsokotsogo tsa tempelo kena ka bating ha gana sona ha gana sona ha gana di bati mona khale re fellwa ke dikerese re ya di bating Jesu a fihla kerese di fedile re ntse re kgantshetswa lesedi la poloko la fihla ke tlisitse Jesu mona ke tsebe e nngwe ya batho ba e nngwe tsamaya le yona ngwaneso mare mokgwa ke Jesu ke Jesu ke Jesu Hallelujah. ke Jesu ke Jesu ke Jesu o go Petro sore o re Jesu yo ke wa Nazareth o re Jesu yo ke wa hokae ke wa Nazareth hopola timanetse ka udimuise ha ke ba tlo bolella lona fela ba tlo batla bolella le tshaba sohle sa Israel ka mantse bona batho bana ba ka rana ha ya Israel ka rana ha ya Israel ona le motsobiswang Nazareth mo Jesu a hlaileng teng bona hore Jesu ya diwang ka yena kwa Nazareth Jesu na so America ke hona mona mo phela teng ha wa tla lo mata tabele o thonala ona mona ha wa tla lo mata maope o te wana mona ha wa tla lo mata dina hetsa hole ho ba hwa o te motsim mona Jesu ena o teng hona mona kwa hona mona le wena ke Jesu ha aka o boloka bosibu bona aka o boloka bosibu bona Yes, Lord. aka o boloka bosibu bona tswela pele ntate ai tswela pele Hallelujah. hona bona mo keteletse fela ska ba ikala ka lo o itse Jesu wa Nazareth ya ba Ya o lona le mothagisitseng. mamela taba ke ena Jesu yeo hantlentle ka bentse bile tharollo ya lona mare bothata ba lona le mothagisitse bothata ba lona ke go Jesu itse hatla la mo rejecta la mo lahla bothata ba lona Jesu wa lona o shwele mare ye o modimo motsositse Jesu wa lona o shwele hona le batho ba ngata ba o Jesu wa bona shwele o ntse a shwele maphelong a bona amen ba o fa dinthonyana tsena go di same ko ba Jesu ha o shwele maro ka kopana le ya ka phusa bosibu bona ya tswile Jesu a bo Glory to tsela pele Jesus. moruti wa ka re ketele na kwena Ya o modimo o mpang o motsositse bafu. modimo mo tsositse bafu Ke yena e leng lejwe le nyatsitsweng ke lona dihai. Jesu ya o kena ye we le lejwe le ntseng jwang le nyatsitsweng ke diahi hona di diahi tse ngata bona tse nyatsitseng lejwe lena hona le batho ba ngata malapa a lona a tshwatle tjena le nyatsitse lejwe la motheo le nyatsitse foundation le lapa la hao le theowe ka ena ha eba bophelo ba motheo wa hodima Jesu o lokela ke poloko ha eba le lapa la hao le theowe hodima Jesu ya we le lejwe la mantla la motheo poloko ya o tshwanela poloko ya o tshwanela poloko ya o tshwanela ka letsatsi le le moruti wa ka Ere. ke ha ntjanyana e nngwe e kgolo ya monga yona e bona ntja e hlahlamang nyenyenyana e bona ntse e bapalla le bathing ba tla o kena ha e batla o kena ya ba ntjene e kgolo e memane ya itsheya e re ntjena e selena e se bukena ka monyako
a re ntjena sile ya ba dia tlatsa buisana ntja tsena e nyenyana ya borakananyana ya re nna nka kena ka mona go so hloleile ngwanaka mara ha re etse competition ya tla kena pele ka monyako ke ena ya hlotse e ba ntja tsena dia dumella hwa kala ene e kgolo ena ya le bulutoko ya monyako ya fika a tshwara le makile na loko ena ya le ka we sotha ka mara metsotso e isanye bohlano ya kgona ho bula loko le mathila bule ya ba hotla ho ntjanyana nyenyana ya borakananyana e sa fitlheleng le loko ya ba yene e kgolo ke 10 ya hao ke etsa stopwatch amen nje ena nyenyana ya atamela le mati e itse ha e fihla le mati ya fihla ya llaga ka lerata la utara ha keta ya ngwapa le mati itse ha etsa jwalo mongantlo wa hlaha bula ka pele ya ba ke yone e hlotse ya ba yene e kgolo re ha ba hlola ba o buletse a re sheba ke na le dikamano le mongantlo ke hlotse jana hobane ke na le dikamano le mongantlo ha ke lla wa matha wa nna molela o lla jana o fumane thuso ha o tsebe ha o na dikamano le mongantlo ya ke bua ka yona ke Jesu ha e ba hloka dikamano le yena a ka o bulela monyakona le wena ka sheno a ka o bulela le matila poloko ya hao ka sheno a ka o bulela le matila pholoso ya hao o hloka ho lla ka mokgwa o tla utlwa ke mme mokgwa o ke go dumela lebitso la Jesu ema ka maoto wa hao mokgwa o ke go dumela lebitso la Jesu dumela lebitso la Jesu ha e tswela pele re hobane ha ona lebitso leo re le fuweng tlasa letsatsi leo re ka bolokehang ka lona lebitso leo ka bolokehang ka lona ke la Jesu lebitso la ntate moruti Mahomete le ke la ho boloka o hloka lebitso la Jesu lebitso la morutishane le ke la ho boloka o hloka lebitso la Jesu ha bona batho ba re ke mo hloka Jesu ha bona ba re ke nna ke mo hloka mama tia kwaleile a botolla ka mokgwa o a ka utlwa ka yona ke ba bona matso a batho ba re ke mo hloka Jesu phamisa letsoho la hao ha e ba re ke mo hloka Jesu eno phamisa letsoho la hao ha e ba re le nna ke mo hloka Jesu eno wena ya phamiseng letsoho mathala ka pele ka mona ka pele nyana konke Jesu wana ka pele nako e dikela re tlile mona ka nako konke Jesu fetela sebakeng sena re tlo rapela le wena ha e ba wa mo hloka Jesu eno fetela sebakeng sena re tlo rapela le wena Jesu o etse ka mohau mathela sebakeng sena le wena a se ka ba sala o hloka mokgwa o ka fitlhelela le bohlokwa ba lelapa la hao